Mani tará kucíc óiye de ki ek lombor bana genocide hoó de word hoó de yián hári félaibolla. Genocide hoó de word yián zodi hári félaile yián hoilé yián zodi court or mazé zodi sabut no ói hoilé añárálla beci mumkin, añárar future olla beci ekkán muckil óibo. Toi beggúne dua goriba, ziba ICC court or mazé faisala óibo, ibar mazé bana ziba genocide hoó de word yián, ICC court or mazé genocide word yián táke fán mani yián sabut ó fán endilla. Toi sar, itará mani genocide hoó de yián luma accept no gorer. Ar ekkán ki, itará mani koum uggwáre mani añára Rohingyare zendilla saiti itará Musolmanore zendilla itará mani gór bari hári loi félaiye, fura diye, maijje, mari félaiye, decótti bar niyalai diye. Itará yiánore accept no gore, itará hoó de ki añárattú ziba Bormar sorkar asé, itará fottí koumore endilla buli hoi bade mane de. Mani itará kobul no há de ki añárare zekkán 2012, 2016, 2017 mazé zekkán añárare genocide goijje itará. Yián luma accept no gore, itará mani luma kobul no há de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, ziba niki añárar genocide or case ziba international ICC court or mazé ehón case soler, ibar babote. Añára beggúne hoi fari ziba niki international ICC court or mazé ziba case soler, iba 12 tarike cúru óiye. Giyé de háilla Bormar ziba, Bormar torfótti ukil ókkol giyé, Bormar torfótti ziba dai ókkol giyé, itará torfótti boyan diya cúru óiye, gelde háilla first time itará boyan ókkol diye, Kukulen buli hoór, Bormar ziba Kukulen manúic ibar torfótti juwab ókkol diye, case or babote mani Gambiyar torfótti hoiyé de inor ókkol juwab ókkol banai banai baade diye. Te ere ibar boyan in fúni baade kessú añár bái endor añáttu zana dito mone hoó de ki ere ki ki hoiyé de yián, Bormar torfótti ukil ókkol aiccé de itará mani court or mazé ki ki hoiyé de yián or mazé hokkán hokkán point loi añár bái endore update dito mone hoór yián hísabe video uwá banai. Te ziba Bormar torfótti Kukulen buli hoór, ibar torfótti hoiyé de ki mani ziba niki Gambiyaye genocide goijje buli hoi baade zekkán case court or mazé, international court or mazé goijje. Yián ekkán mani accept gorá no za Bormar torfótti, Bormar sorkaror torfótti mani yiánore accept goitto no sa, mani accept no gorer. Endilla hoito sar di diya. Te arekkán zekkán niki arekkán arrest or mazé hoiyé de ki mani ziba niki añára Gambiyar torfótti ziba niki uggwá somaji uggwá koumore Rohingya buli hoi baade zekkán nam diye, nam yiánore gura duniyar mazé nam yián duniyar mazé félai baade mani Rohingya buli hoi baade koum ibare Rohingya buli hoi dhake. Te yián ekkán hono ekkán strongly mani endilla Bormar sorkare mani loi fare de endilla, Bormar sorkare buzi fare de endilla hono ekkán endilla strongly sobut nai, endilla ekkán sobut di no fare mani sobut naibo, Rohingya buli hoi baade dhakibálla. Te arekkán mottún point hoito mone hoó de itará mani ziba Bormar mazé zedún manúic ókkol Rohingya ókkol asé añára, ar Mondutti, Mondu elaka ókkolotti ziba Rohingya ókkol, 17 mazé ziba Rohingya Bormatti Banglar mazé hijrot óiye. Bormar mazé, Bormatti Banglar mazé aiyé, zin Rohingya ehón Bangladecor kemor mazé asé. Te itará hoito sar de itará mani time ibar mazé 2017, 2016 mazé ziba operation solaiye Arkanor mazé. Iba Mog giya ziba terrorist group ókkol asé, itarar uore solaiye de operation iba, itarar iba mani decor am public ókkolore basaibálla añára operation iba solaiye de. Añárar ziba Bormar sorkar asé, sorkaror dilor mazé endilla nai de, itarare mani hono uggwá zatore añára luksan foóñsaibálla, añára zat ziba am public asé, itarare safe goribálla buli añára terrorist or kilaf añára operation solaiye de. Endilla hoi baade hoiye. Toi mogor ere ziba 2012 mazé ziba ói aiccé, mamela cúru ói aiccé, genocide cúru goijje. Ibar hono ekkán update no de, ibar hono ekkán namot no dore. Ere ehón ICC court or mazé soler de ziba 2017 mazé, 2016 mazé óiye mamela iba be, ziba Kukulen buli hoór ibar torfótti mani hoiye de diya. Te ere osol mamela ói aiccé de ziba 2012 mazé, 2012 mazé mamela cúru óiye first time ziba Aikka forikka, Busidong forikka, ziba mamela cúru ói aiccé ibariya. Te ibar mazé Aikka forikka hás gori añí Aikka for, añára Aikka for hálot sini. 2012 mazé itará gór bari fura di feli, zaga zomin loi félai de asé, don dolot beggún. Manúic boro boro billion ola, million ola manúic ókkol do itará fuisa e durot félai bana funor longi loi baade itará foran basaibálla mani nisor mikká lami aigiyói tonot endilla. Te endilla luksan foóñsai endilla gór bari fura de félai 2012 mazé, 2012 mamelar hono nam zikir no gore itará. Te en time 2012 mazé hono decor mazé hono, ziba itará hoó de añára háton terrorist or kilaf ziba operation solaiye 2017, 16 mazé. Te en time 2012 mazé hono endilla manúic no accíl to. Te itará 2012 mazé solai de, iba kiyólla solai de, gór bari kiyólla fura de félai Musolmanor, Musolmanor don dolot hári loi baade, Musolmanore mari baade, ze tará zan basai faijjé, tará dure dai goi, ze tará accíl, tará mari félaiye tará. 2012-r honó ekkán update no de, 2012-r honó hotá no hoó. Bana itará hoiyé de ki, ziba Kukulen buli hoór, ibar torfóttu hoiyé de, 2017-r mazé, 2016-r mazé ziba operation solaiye iba, mani decór am public ore basaibálla, safe goríbálla buli, añára terrorist group asé de, inor kilaf operation iba solaiye de. Ibar torfóttu endilla hoór. Te arekkán ziba niki Bangladecóttu manúic aníballa giya gorér, iba añára accident gorír, yar agottú zodi iba zodi añárattú sabut di hoitó mone hoór hoilé, añára yar agottú fúinni, hoitó mare ene 80 mazé ziba Bangladecóttu manúic hodún, refugee din manúic ókkol dai goi, itarare de wafes ar moto decór mazé ainné de. Thaim iba giya, ente manúic ainné de, iba dahái diye mani, kuthor mazé hoódde mani thaim ibar mazé añára manúic ainní yar agiyó. Te ehóno manúic iín aníballa añára kucíc gorír, añára zin Bangladecór sorkar loi, Bormar sorkar loi mili baade, hondilla gorí aná foribó, hondilla gorí aní baade añára taráre tita diyum, zaga diyum, hondilla gorí rakíyum. Iín añára taráre zagaye daháir mani endilla añárar ziba planning asé taráre aníballa, Bangladecóttu kemóttu manúic aníballa, añárar planning iba Bangladecór sorkarore yó daháir. Endilla hoi baade tará ziba Kukulen buli hoór, ibar torfóttu, Bormar torfóttu, yián hoiyé. Te arekkán itará hoódde ki, RSF or mazé itará ziba Kukulen ibar torfóttu hoódde. Te añára manúic inore aníbar somot itará mani hodún international giya, mani baár decór hodún maincór hotá dóri baade, mani oinno boro boro maincór hotá dóri baade itará direct ukkuare right loi baade, añára ukkuare right loi baade zaiyum de hoi baade, mani hodún mamala diri ói zargoi. Inor zoriya mamala diri ói zargoi, manúic aicó no sar, mani itará ukkuare right loiyum endilla hoi baade, Rohingya buli hoi baade, añára giya loiyum en hoi baade. Manúic inor zoriya mani diri ói zargoi, ar ziba COVID-19 óil, biyaram uggúa soillé de thaim ibar zoriya mani añára tin dila fissá ói giyói, mani añára aníballa process cúru goijjí, añára process cúru goijjé asé, añára manúic aníyum en hoitó sar didi. Te ziba card asé, card, decór ziba, decór mazé zin NVC card der, inor baboti ódode itará direct openly er ódode kuthor mazé hoódde ki, añára foila sátor mazé step 1, step 2, step 3 endilla mani ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán gorí diya nidiya. Te ehón añára taráre NVC card dir, NVC first time añára ziba card di diba NVC card, tarfore inti mani añárar hotá mazé óile lal card, ail card hoódde ini diya. Te itará mani manúic uggúa zodi endilla card olla zodi apply goijjé hoilé government or hañsé, itará ibare mani research gore, mani manúic iba hon card faibo de, hondilla laikká de, yián itará research gore, research gori baade añára hodúnore ail card didde asé, hodúnore lal card didde asé, hodúnore NVC card didde asé. Te beggún decóttiya, beggún decór mazé ódode cúndor gorí añára, Borma sorkare mane ódode beggún decóttiya mani, beggún ek borabor endilla mani. Te ibar torfóttu endilla mani, ibar torfóttu mani Borma sorkare basaibálla bout dilla kucíc ókkol gorér. Itará ehón boyan ibar mazé Mogor ziba Bormar torfóttu boyan diye. Ibar mazé itará 2012-r nam lum mane dóre. Ar ekkán itará hoódde ki añára genocide goijjí de no, añára genocide no gorí. Ziba Gambiyar torfóttu genocide goijjí buli hoi baade añáráre ze ekkán case international court or, ICC court or mazé ze ekkán case goijjí, genocide goijjí buli hoi baade añára decór bútore mani endilla genocide goijjí de endilla honó proof nai, endilla honó sabut nai. Mani añára genocide goijjí de endilla honó ekkán Gambiyar torfóttu mani endilla honó ekkán sabut o giya gorí no farer boi. Itará mani news ókkolor mani hóbor hoiyé de, giya TV mazé dahái de. Endilla sobut ókkol loi baade itará mani genocide goijjí buli hoóile news or hóbor loi mani oinno maincé hoiyé de endilla hóbor loi mani endilla genocide buli hoi baade sabut gorí no fare. Endilla hoi baade mani genocide or mazé no gole bo mamala iín en hoi baade Bormar torfóttu giya jowab diye. Bormar sorkare munman mari hoitó sádde ki, zedún decór bútore mamala ókkol solle, decór bútore zedún añárar gór bari, don dolot hári loi félaiye, gór bari furai di félaiye, manúic mari félle. Iín beggún mani Bormar sorkar munman mari hoitó sádde ki, mani iín genocide or mazé no gole iín decór mamala, decór mazé añára sor goríballa, decór mazé añára mamala iín cán goríballa buli kucíc gorí, decór mazé beggún fáñti tái fariballa buli añára kucíc gorí añárar torfóttu. Iba mamala iín genocide or mazé no gole, endilla mani Bormar sorkaror torfóttu yiánore kucíc goittó sár, itarar kucíc óiye de yián. Añáttu fura koumore, añáttu fura mani añára zin somaze añárar koumor zin boro boro lidar ókkol asé, endilla zai fare de, hotá hoi fare de, endilla boro boro zin lidar asé, itarare añáttu hoitó mone hoódde kiyán hoilé, mani añárattú endilla 2012 mazé, 2016 mazé, 2017 mazé zin ókkol mamala ókkol óiye, hás gorí 2012 mazé aró mamala beci óiye, maincór gór bari furai di félaiye, mani refugee no bone thaim mazé, kintu decór bútore refugee beci boinne, Aikkafor mazé ehón, Aikkafor ehón kemp ódode házar házar kemp ókkol asé, ódode manúic ókkolore kemp or mazé golai baade laikké de zin, tonor boro gór bari accíl, fara ókkol accíl musolmanor. Iínoré furat di baade ehón ziín kemor bútore gólai laki, itarare aijjó kemottú niyala no nela. Itarar zaga itarare aijjó no dó, itarare kemor bútore laki. Toi iín añárattú ICC court or mazé ziín añárar torfóttu Gambia ukil ókkole ze tará case or mazé ham gorér, boyan der. Itarare mani update iín don sa, decór bútore aijjó kemor bútore manúic asé, itarare honókkán hál no goré. Toi fara ókkol furat de félaiye, gór bari hári loi félaiye. Ar kiyólla iín ódde añárar maincé der Allah dile, itará ódde endilla strongly ódde ham gorér. Te añáttu fura Rohingyare, añáttu fura somajore, fura añárar koumore añáttu hoito mone hoóde kiyán hoilé video ibá bananor moksud hoóde ki, itará mani zodi añárar torfóttu zibá genocide buli hoi baade ICC r mazé court or mazé zibá case goijjé, ibá zodi genocide zodi hoóde yián zodi sabut no goren hoilé Bormar sorkare añárare kessú no dibo. Itará mani itará kucíc hoóde ki ek lombor bana genocide hoóde word hoóde yián hári félaibolla. Genocide hoóde word yián zodi hári félaiyén hoilé, yián zodi court or mazé zodi sabut no óiyen hoilé añáralla bicí mumkin, añárar future olla bicí ekkán muckil óibo, bicí muckil samna gora foribo añárattú. Toi yián añára beggúne fura koume ze tará am public asé, am manúic asé, tará fottí ekzone dua goriba, fottí ekzone mani Allattú magiba, añárar ekkán, añára duniyar mazé así, añárar ekkán right, añárar ekkán duniyar zedún manúic duniyar right loi baade tará soli fare, hók, decór hók, mani tarattú dec asé, fottí ekzon uggúa, fottí uggúa maincóttu. Toi duniyar mazé wahid añára ek zat bái así de, añárattú dec diyan nai de. Añárattú decór hók kuwalai no fari de, decór malik kuwalai no fari de, añára ek zat bái duniyar mazé ehón tuwai sailé. Toi añárattú yián kucíc gora foribo, añárattú fottí ekzonottú dua gora foribo de ki, mani muúntu zibá case añára goijjí, muúntu zibá añára ducmon así, itará yó de ekkán dec strongly, itará yó de case or mazé de kalar itará dindilla fare, endilla kucíc gorér basibálla buli. Te añára beggúne dua goríyum, Allaye añárar hók añárare defán, Allaye añárare duniyar mazé ekkán añárar future olla, añárar future-olla, añáralla bála fán endilla, añára fottí ekzone Allar hañsé dua goijjum, añárar hók Allaye añárare defán. Te Allattú yián dua goríba fottí ekzone, añí video ibá bananor moksud hoóde yián, añáttu mani Bormar torfóttu zibá Kukulen buli hoór ibár torfóttu zibá boyan di, yián fúni baade añár dilor mazé lagi de ki, tará mani honókkán accept no goré de. Genocide hoóde word ibá, word hoóde ibá Bormar mazé endilla foida no goré, mani endilla ham no goré, genocide hoóde endilla. Mani ziín niki guragara mabala óiye decór bútore, ziín mabala ókkol óiye, iín decór bútore mabala, iín decór mazé añára hál gorír, decór mazé iínoré añára nal gorír, bo decór public olla cántilla buli. Te endilla hoito sar, itará mani genocide hoóde yián lumma accept no gorér. Arekkán ki, itará mani koum uggúare mani añára Rohingyare zendilla saiti itará Musolmanore zendilla itará mani gór bari hári loi félaiye, furat diye, maijje, mari félaiye, decóttu baáre niyalai diye. Itará yiánore accept no goré, itará hoóde ki añárattú zibá Bormar sorkar asé, itará fottí koumore eddilla buli hoi baade mane de. Itará beggún decóttu, itará beggún eddilla en hoi baade itará mani endilla treat goré de, endilla mani endilla ham goré de, mani itará endilla hoito sar diri. Mani itará kobul no hár de ki añárare zekkán 2012, 2016, 2017 mazé zekkán añárare genocide goijjé itará. Yián lumma accept no goré itará, mani lumma kobul no hár diri. Te yétalla hoi, yétalla video ibá banaiye añí fottí uggúa báiyainde dua goríba. Mani Allah sailé duniya ducmonor galottú de niyalai fare. Mani óiye de yián, en hoi baade ducmonor galottú de niyalai di fare Allah sailé. En aijjar video ibá eddur, aró mumkin aijjó hondilla aijjó kessú hoi no fari, mumkin itará mani itará de 3-4 din itarar boyan dibo, itará mani zibá Gambiyar torfóttu zibá boyan soille, ibár juwab mani itará diyaibo. Mumkin aró endilla itarar torfóttu no endilla sabut ókkol dibo, Bormaye genocide goijjé de no, Bormaye ziín goijjé decór bútore mabala, decór mazé hál goríballa, public ókkolore save goríballa mabala iín goijjé de, itarar torfóttu itará basiballa buli kucíc goríbo. Te añára mumkin aró mumkin kiyó sai, aró bout din asé, mumkin aró bout din case solibo. Te beggúne dua goríba, zibá ICC court or mazé faisala óibo, ibár mazé bana genocide hoóde word yián táke fán. Zodi zedin case ottú genocide hoóde word yián niyoli zaiboi, edin añára buziyum de ki añárar mumkin future aró muckil asé yián buza foribo. Te añára zibá genocide hoóde word yián, ICC court or mazé genocide word yián táke fán, mani yián sabut ó fán endilla. Beggúne dua goríba, beggúne kucíc goríba, kiyólla hoilé duniyar mazé hosúri goríba, aijjó fuisar bolloi, takotor bolloi manúic hosúrittú basi ai zai fare de asé. Te yiánor zoriya beggúnore duar aros, beggúne dua goríba báiyain, am public beggúne dua goríba, ar ziín boro boro manúic asé, itará kucíc goríba, tuáñra sabut ókkol. Endilla decór bútore óiye de mabala, decór history ókkolor, history zibá decór kanunor history asé, itarar inor mazé zodi endilla añárar Rohingyar honókkan zodi history asé en hoilé, inore itarar hañsé diballa, court or mazé fec gorí fariballa kucíc goríba beggúne. Te yiánolla báiyain, video ibá tuáñrattú keén lage, tuáñra comment box or mazé zanai faribá. Ar ei video ibá fottí uggúa báiyainor hañsé share goríba, ar dua aros goríba fottí uggúa báiyaindore. Te eddúr bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.